Latay kita sa kuan, kanal. Diyan kanal ito. Ngadi, sagka kita. Ay, madalunot. Ay, palintas kita. Bangin. Purya. Okay. Ngadi kita. Di. An bagod sa nagtutdo nga susugon da kuno an kanal, an tubtuban kuno, mao iton didto an falls. So, sundon ta. Mao ini an sayo sa mabay sa nga nahikulon ko nga kanal. Kanal sa babaw san bukid. Wow, is na kita. Falls. Matambag Falls. Hulog. Hulog. Opya. The pride of Matambag, Palapag, Northern Samar. Matambag Falls. Matambag Falls, Palapag, Northern Samar. This is Waray TV, Ed Verano, vlogging. Yan, ari. Listo yung mga Wara TV. Thank you.